Barakowice, Dziennik Zachodni. Kolejna akcja z cyklu Jak blondynka została, tym razem paramotolotniarzem. Popatrzcie na tą konstrukcję. Ten wózek jest w stanie razem z tym ogromnym skrzydłem tam z tyłu unieść 350 kg. Ja wprawdzie tyle nie ważę, ale spróbujemy za chwilę wzbić się w powietrze i zobaczyć Rybnik z lotu ptaka.